Sümi Baptist akukhu Purna Bazar lo xükami qo, nono ino kohi ghikeu vecheo no, nono ino aküpü kivilo chosükeu vecheo no akukhu ye xakeu kuho lakhi shilu ani ke. Ke information khiche tsüva keno kümtsü akümsü lo khana, pükapütsa no ningu khana, akukuhou hiktulo sasü ighi ketoi pükapütsa no akivilo azü hau ani ke ipi hi nongu lo pilu ani. Isüna tughakhani tarik 14 ningu ye Khristomi tsükini tughakhani kuholo ani. Atsa to, nibo nilei Alhou mlalo. Niu atsa piu ye Reverend Doctor Z K Rochil, aküpüghü shela ye kutono ningu küpasüghi kuhou keu shini. Leshe 39, 9 lo phisüni, leshe 1 lo phisüni. Ayeghi kha kümtsü no Ampeu lo alokivishi ighalo. Alokivishi Ampeu huthulo, pazülo, alephe ghi ighilo. Ampeu ye Alhou kepi ithilo. Pano ningu lhoke eno ningu ye pau ke. Ningu ye pau timi eno patsüni kümtsa lo ambe qhoke. 39, 9 lo ishi phisülu ani. Ampeu no ayepe ani. Timi kümtsü no khokho shilo. Pa ye cherubim shou iqa ani. Ayeghi pelo itha pelo. Ampeu ye Zion lo akughushu ke. Pa ye timiqo kümtsü shou akiqheu ke. Panaqo pelo oje kije eno akughushu shekhe pelo. Pa ye akimthe ke. Leshe 1 no 21 lo. Ni nauto lo jupu kuni tigdau ikukuphu ighi cheni. Ikukuphu ye Ampeu lau no ighi cheni, pano kungu ghi no ayeghi lhoke. Israel shokulo ye imfufu chemo zuhuve chemo pe. Sümi Baptist akukhu Purna Bazar lo küxümi khije hino Alhou mlani ghi akeno. Alhou khu kela mtha. Pa ye idesho khichile ithoghomo keu lhou kumo püzü no, ni lhou ye kha keu lhou, pa ye akughushu lhou. Zion toghi lo pa ye akughushu shipüsü ka keu lhou ke. Pa ye imfufu chemo keu lhou ke. Nino pulu che keu lhou ye, pa ye, pau attributes, pa ye khukina tipau kilive chemo ke. Ningu ni kükümsü kumlipli gha kepu kahai. Kemi sina nino koi gha keu lo. No ye Alhou mlani gha keu lo, no ye tipau kümsüchile la, ye kümsüchile la mo kea. Do you remember the testimonies that you have in your life's journey? Okha ghüzüla la Alhou no sasü ighi tsükeu. Kughono nauto lo ikungu ani keno Alhou no ye kuta lo kepi ningu nui Alhou shikimthi keu do shilu ani. Ani le shighi shikimthi keu pesü no Alhou tsülekhe toluve kemiqo atsala kiu titi keu lo Alhou shekhe tsü masa tholo. Ikemu adogholo ki lhoksa lo no ye adogholo ki kivi lo Alhou no okha phelu tsükeu, okime tsükeu tipau kümsüma chemo mola. Isüna ningu no Alhou mla unya keu lo, o testimonies qo tipau opelo remind shilu peni shiani. Samuel atughu akhedo 21 ajo 19 lo ishi phulu ani. 17 lo, atughu Samuel 17 lo, akümza pushi Alhou no David gholo ngo tsüpü no Goliath pithive ke. Ipi no 21 lo hile hi, achineu no pi, Philistine mi Goliath khu ila kila lono nono heqhive keno julo, pa züta kikhihi ye aphino küzüpe hile ipo tuthu ani. Nono lunishi aye, David le pange, nono lunishi aye luvelo, kughengu tikumo aye kütau ye kahai. David no pi, titoi keu kütau kahai itsüvelo ke. David no Goliath sasa aghishilo tolu keu azüta kikhihi tipau, pa ghenguno tipau testimony, Alhou no atungo azüta tipau gholo no kishi pablo tolu pekina tipau kimighi tsükeu ke David no, te itsüve tsülo pi pano khuke choi. Okhüla testimony. Nono oza polo no, no mishi kelo no, apaza no new story pe acheni. No ye thive kelo no kha ye pikimu kutomo ani. Ikeu oza polo no gho kelo ishi kutolo o testimony tipau aghine ke. Isüna, ningu no Alhou mlani gha keu lo. Nono alo kishi khoi lo gha hawa lo shikimthi. Nono ana haghi tsümu khoi lo gha ye tigha lo shikimthi. Aghi tipau ne hile alo chite kile ilo gha anke. Ike o testimony tipau ideshilo kümsü tsülo. Le. Alhou tsa pakta kishi pine ye ale phena ye pisha nengi nono okükümsü la Alhou khu no akümza pu kümla olau shitsikena nono kümsü mo ke thakhala nono Alhou mlani lo gha keu ti ado shinenke. Le, timi nalo kishi phaghi nono phemla, Alhou tsa kupukuni shi nolo je ghepnum, o kinna chulmla gha dupu vini ki. Tono asüchide hipau lo, ningu aqo shi gha kiri shi shaghi Alhou, ni ye ochine kile hi lo gha ni, ni ye ina kha keu ye ina ikhipa ye testimony lakhi ke. Hami ye, ni thivi kim shaghi na kha kemi epi, pingi mi ani shi la keu. Ni he ye testimony khi shi lo gha ni ke, ampe omla ni lo gha keu lo, ikhti pikhi tsüpüzü na, ningu kükha na ami iqhükle lo, agha kishi omla pe lo pi Alhou vile khulun sha, ningu aqo shighi akighi shini. Ampeu Jisü shikimthe, isina, Ampeu. Nono ni khilo kutomo shitsükeu ani. Nono ni khilo kutomo. Ampeu Jisü oshikimthi. There are so many things that remind us of our victory. Alhou ni khila nono akümza pushi. No akughushu lho kepi nono Abraham kisa puthugho keu ni khila shikupu panke. You are not just Almighty God to Abraham. You are to all of us. Israel mghono Ampeu Jisü Jericho phulelu ketoi. Ni khila Jericho kutomo le khulu pepanye. Ampeu Jisü shikimthe. Ni ne sina okise gha keu lo Ampeu Jisü. Ni khi pa pesa akümla oshiko tsi gha nye. Ena tipaqo lono, nono ni kümgha tsükeu jeli jeli lono, ni do, ni ju, ni hekimi aghola jeli no omla ni lo gha nke. Nono akümla oshikeu tsülo. Ni kümsü khila no ye thopi lakhi ke. Israel shoklo ifufu chemo pike, no ye zuhumo puna ni ikime tsüpe panke, no ye zuhumo no ni khakhipe panke. Hele Yesu Baptist akhu purna bazal khakami qopelo, ti kümsüma pie kilo, mla ye kümsüma pie kilo. Nono akümza pushi, David no Goliath pithil pie ketoi. Ni kha aküpülo ghüzüla la ni pulo tol pe keu tsala qo kümsüma pie kilo. Ni na lunshi kütagilo no ni kümgha tsükeu tipaqo tsala kümsüma pie kilo. Ni na thokha veksa shi amlo küta shi ni hezi pija kela. Nono ni hezi isve tsükeu tsala kümsüma pie kilo. Ni kükümsü pa mla le ni memory par yu ba. Ono khan khala ye, ono mla le ni ngo kümsüma ve keu do shive chenke. Ni kip ni khütsülo, ni khüthi pu khütsülo ne sina. Ni küpülo ghüzüla ni no ku to keu dolo ngo aghi pina no ya akushu lo. Abraham kizü puthugho keu lho likhi kumo püzü na, ningu kizü puthugho keu akushu lho ke. Tauna ni kükümsü la, lepi li kumo püzü ningu no kuto keu dogolo kilo ngo aghi pinamo, ina pula keu lho ke. Tikheli kutomo lono akümza kümla shighiva ikhila shitsü, ena shiya pi, ena shirenge pi, pukha kipe shipüsü ningu kükha no omlanke, ningu lo ngo tsülo pi, Nazareth na ghami Jisü jela ni khwani. Amen. Mhakeu shipeni. Ali aki kihi, akhe kinye na, lotoku bidi, ghungu lo khusüni. Te, choir members qo tutsani. information lakhi add shivetsüni shiani. New music director Hito ye aghüzüla la cheni, pa ye Auckland la choir concert ghono cheni. Choir member pana 22 sasü cheni ke nongu kighini la kümsü tsüpinge khinju ani, eno pana kahana ake dolo new assistant music director Hana na in charge lo ani ke ipi hi pithivetsü ani. Akümla gho khalveni, ningu deacon ushers qo shikimthi, akümla gho khalvetsü penge khinju ani. Akikihi 149. 149. Kümchi kümla gho phisüvetsüni, yeghikulu khülükhiu NL07, 1917, süksho kighini laju ani, Jorapukhuri Colony. Yeghikulu khülükhiu NL07 CC 1961, akiniu no NL07 AA 4848 high school sa. Yeghikulu khülükhiu ghenguno shikimthi keu kümla gho süghi ani. Ado kivi pesü niu pastor hukado tsü ani, akümla gho kighini ghenguno nikhutsüpeni ghenguno. Akümsü lakhi shino, ino kümtsü tsüqo shi akighini shiveni. Ampeu otsa no mütsümishei piva. Thivekemi ye oje shekhelu chemoe. Thivekemi ye omlalu chemoe. Thivekemi ye ojuküvü ghenguno kiu laghi lono mu kutbol chemoe. Akümla hipaqo ye küxümi ghenguno ke. O timiqo pulono alokuthu lo atsa hipau kümsü lupelo. Thokha kümsü ashe hove kipu do ighinani. Ado kivi ithulu akilana, Ampeu no aküxü hipau pighipa tsü akilana, atutu hipau qhipa tsü akilana, niye iküxü Ampeu ghenguno nigheni ke ipi. Küxümiqo pulono alokuthu lo alo kümsü hipau xapusü, o kime kheghi, o sasü kütsü kime no, ojuküvü ghenguno xülpelo. Ampeu no aküxü hipau pa jukimi lono lhosüpüzü ayeghi lo iküghüzü pu pa akeu hiye Alhou tuqho kimiji kichi ani ke. Kha akilana hipaqo pe phelma sakeu, mlalma sakeu ani ke ipi ningu kümtsü no tishi alo kümsü shi xülpeni kehunno okhinju ani. Ampeu Alhou no isüna tsala küvü kithe, akimthe tsala pesü ni kümgha tsükeu lo. Alhou, kiu umo iu ghülono ipeghi keu kaha ke. Thokha kümsü nono kümgha pesü khitsükeu, o kükümgha hipaqo nono. Akighithi, alo kütsü, ashaji kivi, aküxü laghi nono kha khitsü no. Nono ni kümgha tsükeu lono ighilu keu kewe. Kheza kipu kaha, micha kipu kaha, picha kipu kaha kene. O shikimthe Ampeu Jisü, kithimi 1000 gholono, asalia gholono, atsala lakhi lono iküxü lo sükpha tsü no, omlalu peke. Ni küxü hipau pesü no, atughushi, akipti kümla ghola kishi, o kimthe khache ghola khitsü ani. Tithiu no, Alhou no kiu ni kümgha tsükeno, hiye Alhou ke ipi kümsü lupüzü, o timiqo no, kütüta no, kümsü lukeu khemlono, isüna. O chine kilo, o tomlani lokwe keu gholo, alaghi jeli kütüta lono, o kümsü lono, aloki vishi o kihu kimchi shighi. Hamna chighi lo saja lakhi vecheono. Hamna Alhou no kümgha tsükeu, aküxü laghi khakhe lukeu vecheono. Hamna aküxü lo amighi sükpha lukeu vecheono. Hamna küsükini Alhou no shipivetsü keu vecheono. Hamna shipivetsü peni shikeu vecheono. Alhou no kümgha tsükeu, lokhi jeliqo momu. Tükha tiniqo vecheono. Ihi Alhou no ishi, atsala, azamnu tsütsüghi putsü no, thui pighi lupeke, athipithi lupeke ipi kümsü lono, omlavai. Akimiji lakhi ke, iketiye, agigihu otsa akeu ke. Isüna, tuqhou no, ye Alhou no ithiva tava ipi kümsü lono, Ampeu omlave kimighi ani. Ampeu, tighono no hipaqo kümtsü khilusü lo, eno kümgha tsü lo. O jela no, o kungugha pekho kümla peghenguno, hipaqo peitha nani kehu. Aküzü khighi. Nono kuko kighi shetsü no. Hipaqo peitha lu keghulo kilomlu kighi shighi, nono kümgha tsü peni. Tsüvekemi kümtsü küxü lo kümgha tsü. Shukpe shivekeu eno tuqho kimiji keu aghi omlava keno, Ampeu Alhou no hipaqo kümtsü khilu tsüno, o timiqo kümgha tsü peni ke, shisheno shikimthi keu tsüghi, Ni Ampeu Jisü jala no Apu Alhou lo khinjini khani. Amen. Angaghala ni khuvekilo ni pastor shikimthe ani. Itehi ningu aloki vishi akthile chuluveni Harvest Voice adokeu business ani. Niboni le Alhou mla lo, alevecheo no Alhou je pipis lo Alhou no kümgha tsüpeni. Ite kuchou SPC Inoli Iholi E Jimomi Aghinlimi lino ikuchekila pana phisini akeu portion 1 Timothy akedo 6 ajo 17 19 lo phisini. Timothy atughu akedo 6 ajo 17 19 lo phisini. Tikeu pesü niu Ampeu niu lo keu züla khütsani, pano ado akiviu hipau ikümgha tsükeghenguno, agigihu pesü niu Alhou qeu akichiu eno Alhou qemi kümtsü lau tsülani, ado kivi hipau ikümgha tsükeghenguno, ithei no ningu gholo kuchou yesü phisini shi akeu, atughu Timothy akihe 6 ajo 17 lono 19. Ishi tiqheli lo kinimi vilo qheza kevilo pilo. Momu mtsüqhi mokeu kini shou pana lajupu bekevilo pilo. Ikemu alo kiqipu shilupeni ye thokha pofu shi ningu tsüchekeu lhou shou lajupu belo pilo. Panongu ye akivi mla masa, akivi kümla lo niboni lei masa, tsikinimi shi masa, eno küsajeni keu lo kutope khe masa. Hitoi shikeu lono Pano sala akini pe kütsüpe, hithiu ghenguno abokha shimasae. Tishi keu lono panongu ye kuchou küxü tsüqulu nani. Alhou she, shikimthi. Ningu khoi loghi keu minute shilvung shiva akhoimqo. Ningu tlaki ningu ala phuthogoni, kitila stretch shilveni shena. Ado khonye akighini lakhi shiluni, minute lakhi kighini shini, Ampeu ipütsa tsülo, otsa vecheo no pi ningu Alhou lau. Pipto keu shini, aqo shi akighini shini. Ampeu, o shikimthi. Isüna ophui loghi anike. Ampeu Jisü, niu le kuphu ke pükaha, Purna Bazar mqo sasü khighi ke, kümtsü no kupu kuno shikimgha tsükemiqo ke, monye maye Ampeu o shikimthi pini loghi anike. Ege tipau kütsükime lono isüna otsa chuli ghi anike. Ampeu Jisü, minyemghe ishi püzü no, otsa panongu lau lo shina akeu lo, ilau lo shina akeu lo, osa chuluphe lo, ni kini khakhitsü lo, aküpülü kini khakhitsü lo, eno ni pulo osa chuluphe lo, isüna Ampeu Jisü niu Reverend vecheo no otsa süghinani, ongagha pasho vetsü no, opulo lono küsaje, eno chulukemi niu kümtsü kümgha no oja shiluphe nike Jisü je lono ni kho ani. Amen. Shikimthi khavetsüni. Ado kivi pesü niu Reverend Sulani. Alakhiliu eno igholo kokhas kümza kemi panongu no ishi ivilo alo shepe sislo pheghono hauli rishi khulu ani, alo kivi pete pesü kümlüm kümtsü lau tsülu ani. Isüna Timothy atughu ake 6, ajo 17 no 19 lehi ni agniu no pisiva, eno aküpüghü laghi ti, püpaqilo no inibunli Alhou mlalo, ipi atsa to tsüpani, eno Bible ghi ti püpaqilo no pisiva. Ikemu ino pinikeu ye puloni qhi Alhou tsülo, puloni qhi mo kelo ye, inibunli züngeu kumo ke. Ikemu atsa ye aphi pike tipau gholo ni pine sheni akighini shiveni. Ikichi imli imlo ikümsü kümtsü nono pitikimi thevetsü. Iu miqemli ke nono ithi salo. Ikehu ili ithughu anike ikiqhivena sake imtulu vesüpeni. Oghungu kimthe no ichikulu tsüpeni. Ighi akemi aghungu ghau thekhive püzü tsükütsü va sheno otsa chilo no mgha keu shulu pelo pi. Jisü jelo no kagumto khuluve ani. Amen. Hosha. Ishena Kristo qheu kiviu, pasini vukhu jimono, akütsa ba thaghi piva. Jisü punu tsala ghenguno ningu mpekutau ye, mkupung tsala no ajo kümtsü la kaku küphacheni. Ike tomo no tipau panongu lomoi. Mkupung tsala laghi püsü khaghi heku kea. Ipuche kehu, khashiye shemaye, mkupung tsala la ningu ajo lo kaku küphasü moini, ikemu. Ampe mta khano tlaki akimchi shi, Jisü punu tsala ghenguno ningu akho shu shina kena. Ipi chi küpütsa lu püzü aghini mqo, eno Alhou qhe mqo chi küpütsa sho. Ti ishi hi kuha nipu chighi tsüni la sa kümtsü la ti amqo amqo shi kuhon cheni. Ike ishi ino pinikeu ye inibunli shi Alhou mlalo momu puloni qhi Alhou tsülo. Ipine shi anike atsa kushokütsü gholomu kushokütsü ye timiu paki thukthongi pa ghono kushokütsü. Ino Bible settlement la pa lo kuthu nina qhepe para tsüma sakeu, hule lo Bible se kuphu tsülo, hile lo kuphu tsülo. Ipi kha timi pucho lhelungi ghono sho. Ikemu khunono tsüma sake, Alhou tsüma sake, ipi kümsü kelo khunono mlo tipau aghi ngeno. Pano ye ka, tomo kumu tsüni thono kwa, ishi pena tse. Akibola khile loghe, ikena Bible Society lo kupus pene pi, pikeu lo ye. Hopaqo no Jerusalem lo nepu kupus le pen. Hopaqo no Bangalore lo nepu kupus le pen. Ishi ne ishi hisa keu. Pikena iye. Nono ajo piu tsekeu ithani. Ikehu novilo pimo ingele ye nono Bible Society la kumla ngi po ghili mtha püzü. Nine pimo kike no mtha. Alokümla shini shani pu ino pimole ti ikimi ake ono ithi thano no kile lo ghanke. Ipela pakuma kani pu. Pano kizbo lo pu chu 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 apu. Khaton lo pungbe pu. Eno na ni thakho ni thakhive pu. Ipi khaton lo pung tsikecho. Ipu lo ni karo tlikute ino thakho thakhe ono khaton lo pung tsikecho. Alo ye aktsü nga gumalam thacho. Bible ni qovilo pa ke pulo ni khi ya lo tsulo ti shena pa nbo ni shi. Kitla ke nbo ni shi nan ke. Chupa ha shopa ha. Izana ivile pi. Ni sagam pulo kha ke pokome ke pena. Chupla ke numbers the pena. Atikshi khula atikshi shopa ha pena. Ayegula ke, otla ke lo ke, kaha kaha pena, mpum la ke na shokele kaha pena. Nimlo lono Alhou kimiye pu Alhou tsüma sake, ipi kümsü phemo kele kilemo, nboni le shi Alhou tsümla. Isinene pine shi akeu ye, ikikithe akhe, ikikithe atughu akhe 29. Ajo 3 lono 5 eno 9 shi püsüni shiani. Sümi Bible akitheu kihipa 466. Chüsa akhau kihipa 466 lo 3 lono phioni shiani. Akimthe kighenguno, tinhemgha tsüvekeu gholo itaghi, ino Ilhou ki kishi, kishilo, amlo tsükhi chekeu ghenguno, iulu thü kinbo. Hate meve thamlam tha. Iulu thü kinbo nge bete, ino aqo gumbu ino iu ka pe tsükeu tsa bange zo. Iulu thü kinbo lono, ameshoi, te shuna bange ne. Ameshoi eno ghokai kedo shuna zandi, hitoi tsüveani. Achineki alo dakepu no Ophir lono sighikeu shuna ahu lakh lakhi shou. Eno thakütsüghüve keu ghokai ahu lakh kini na khetene shighi shou. Hinguno alau ghi ameshoi ti shuna ngo sandi kümlami no alajeli lono kütsa kügha shi mlasi penike. Tisha ye ishi khuno pa ampi kishe kimthe keu shi puloni khi ye ampeu lau akümla gho tsüni shiani ka. He David no timi qo vilo pengine. Ke David no Alhou chineki Jerusalem chineki shingi ghono timi qo vilo Alhou tsülo. Ipu timi qo no akümla gho tsükeu gholo pa kütsa pau gholo no pana kini Paul thikini ka pesüsü. Ke ile pen no we. Shuna kümtsa pütsa pen na. Lakh lakhi shou. Eno sandi no lakh kini na khetene shighi pung. Ye te ku pen ti. Tishi tse, ipu to pana timi khani, hile khana puloni khi Alhou tsüni shikimi anio, ipana pe, ikela ajo 9 lo. Panongu no amlo kümtsü süno, puloni khi ampeu tsülu ke ghenguno, alo kivi shive, eno, akau David ghi ighono alo kivi shive. Chue. Ningu ye 2024 lo Kristo puntsala, Messiah puntsala pau, ghengu lono akupughi shimo pu, ishi hi, puloni khi Alhou lo pi hi pa küpütsa ve pu, shighi tsini lono asa la Christmas hono no kiu shil kela. Pa ka pesü, kile Krishna shani. Envelope nongu tsüva. Nighi envelope atughu lo lakhi ghi ta kini lakhi ghi ke uthu kini tsüpene shan jenya. Ke ka gala kini masna tono kwa. Kümtsü kile lo va gine. Mtha kyo kipim khin. Ithikyo kipim khimo. Envelope ithulu pu table la mkhin khashi khivena pa ye. O kümgha ghi mkhin khashi ghi ma ke chu. Ikemu olo kümsü shena pa ye maka keu shinane. Ikikithe atughu, akhe 29 lo akau David no ajo lakhi no phikhe ba aghat kike cho, ikemu ado khane tighoni na, ajo lakhi no phikhe mo gine. Ikela akau David no Israel mqo vilo Jerusalem chineki shinkeu lo tsülo pu, nighi wu ghole ghi ne shina lakh lakhi me shou, Sandi lakhi na kha dina shirpung khala thona. Cho, pau ghole, ipu taghi khwana puloni kha Alhou tsüni mani ma, ipu David na pe. Ajo chighipla, ikemu niye khopi eno itimiqo ye kiopi ninguno hi kutolo puloni kheye omla kulpu shikya. Kughengu thime kümtsü olauno ighicheni, eno ninguno ou pesü tsüchile vani. Ajo chighipla David no bagyu. Ninguno ou pesü o tsüchile vani peke de chighi saje. Akhala chighi de alo wege cho. Ike David no bagyu ye, ningu kuopi hikutolo khaghi pe kyabi. Ipu ninguno tsa keu ghi ou ke. Te chighi saje pene shi. Timi chighi saje te Alhou no ke pakta. Ipu ti thiu no timi pukaptsa na ajo piu Alhou kümla lo vesa na shi. Ikemu ningu chighi saje ghi tsükpa mo na shi. Chighi saje ghi ningu tsükpa mo kyo. Apula kivila, igholom la kima apula kivila, no chighi saje, sen semo kela. Ula besa la chikilo benki. E ta tha kona ulo ge, ipe ke pula na chilo shu, chichemuna e, no na lo ka. Atha kona ulo ya. Atha kona ulo ge no na chighi saje Alhou tsümo ki ge, pa ka chiki no kume tulma. O tha kana. Kos kos nan chu, ha Alhou tsile. Ike pa ge, e shamaka, shi sa ke mo tsuna kena. Ipu tsüke, thosla toi, itamo jog mo cho, ita tu shelo ja cho. Ike David no pa keu ninguno tsa keu ghi thiu keu kwa, chighi saje keu thoni ningu alamo tsa mo na pi, ipengi. Kemu David de keu sibza, shina ahu no lakme, sandina lakin me shu, ishi, akona sku David pa chi sana shi cho. Ike David de chighi saje kumbu, pa iti pa shu, keu sana lo tsana shi. Sina, ningu hile he kuhe gha keu. Khadone kin nam kubdila ampe süpunu, Messiah punu ghüzü pungi ghono. Hipa ghala pege, sapil gaha ye, kuno. Alo kivishi süpunu tsala, ikhilo akeu lo, aghulu shimana cho. Ikeu ningu etpo michipüzü sina ini hipani pu ningu kuhone shani. Ne hota je tsimnana ako hile khüsüpe gani we. Ove kyo kula kila shaholo nona ningu khapwe. Shato khani ningu khapwe, shageje ningu khapwe. Puta kibono Christmas asü kikwa. Kibono gumza ko kta ushive shaholo na thiva. Ningu khapu ngem kha vana pe. Ni lhota che tsüna na ile. Kikse shi gani we. Ampe shi tsüna khala shi agi we. Ya kibu tipo kono ningu sku yi toko toko ke. Kutsam kana ningu alo kibu shi. Kolo kolo ba khib jo khib jo shotono. Isi pun tsalo lo wa. Kimi shi tishi shoka lum ga yo. Ningu ishi kudga no. Alo belo nung tsa beni, no kibo no, osa jela no, opu jela no, no pu jela no, nonga jela no, on pu jela no, okim jela no, alo na do kivu tsa ken no, mlalumo. Puloni khi Alhou tsümo, epa nbon le shi na ngecho. Nono puloni khi Alhou tsü pa na nbon le shi pe khol na ngecho. Bothu ba akepdi, azo lakhi lono zo kela ninguno alokutu küpütsa chinke. Kain ngo Abel küma athazü. Ike Kain kümla ko Alhou no milivetsei, kushekya. Kain alu kishimike, pana paloni pekeu küghezü, pesa Alhou mla ke. Ikemu Kain pamla Alhou tsümo kishi. Ninguno Alhou tsükeu nimlo paghi Alhou tsü masa ke. Te ahole mkuthu, ajo mkuthu olo, inu omlo itsülo. Alhou tsa nivle penishi. Omlo itsülo. Ne nimla Alhou tsüpüzü, mlana pa agholo shaghi na mala. Alhou no amtip mo pa Alhou no amlo qheni. Ike Kain pamla Alhou tsü mona shi. Ena pana juda mkhoye, akha khila, ampela, piti kümlaqo, sima sake, pana hi Israel mkho. Ipo kikhela no tsükeu ke thono. Thokha kümtsa Alhou lono ke, ni akivi ka pe spa sima sa. Ipi Kain no lo khane she. Ipi kha, achine kikhela no ke kha. 10 nga pusa gha kushini keno, tsüvana shi, pamla lo tsümo ke, iye Alhou no lo tsümo va. Pa thiküzü Abel ye, pamlo Alhou tsüpa ke cho. Pau beri qo lo pano jupu qo lo keu atha kupu ashi kupu. Akivi gholo akivi pe Alhou tsüke, pamlo pesü Alhou tsü, eno Alhou keu ke tighono Alhou no. Abel kümla qo, lutsükela ye Kain ye, akhe küsü ghauno, akchi kupo ghauno, pamha kheve püzü, pa thiküzü kheve ke. Ajo tokulo, bothubo, adi he ajo tokulo, Alhou no, Kain, o thiküzü khilo va kelo, o nyumthau, o nyopa khe o shena. Ningu ghila, mlamo gibu mlabu kutomo. Atsa küzü, pikümüzü qho, pikümüzü qhi. Ini gha atsa lokse pimo gibi. Ipi khatani chole li ke ke pikela ti. Pane insave ke. Ma. No kutsa lokse pimo ngile. Omno nala mono shi de ona jumga ke tsapla mono shi. Kain ne pamno nalo mono shi. Kem Abel pamla ro tsene shi. Tighono, o thi ajo chigla, o thiküzü jino igha ikuto vai. Amkhulu tsülopi igha ikuto vai. Küpülüm qo, nina nimlo Alhou tsüna pale, ni khagha Alhou tsülve ani, ni kümla gha Alhou ne khulani. Kuje sikhile ye tsakha kümsona pa ye, Abel kha gru lhuvana shi. O thiküzü jino igha ikuto vai ke amkhulu tsülopi. Ipu tipau, shela Kain ne kushivete. Imena chupeni pi pyola ye, ya ghimi he hulepe tapa Alhou sasa ali kaji kucho. Niponi le shi Alhou mlalo momu puloni khe Alhou slo. Ki ku sham sina ningu no kuha ke pa ke. Ningu mla Alhou tsüpüzü. Akümla gho pesü Alhou tsü masane. Bothu ba kemu kukini, ajo lakhi lono jo kela. Alhou no, apula ki Isaac gha pesü Abraham tsike. Ke Abraham no aküpülü no thonhe ke cho. Jehovah mlo qulve ke cho. Ikeu Jehovah no Abraham küpülü gho keju ki. Onu lakhi akeu pe tsüve. Abraham ali pe ma yo chintono. Ipu panapu khimla venge ono. O sasü agha salo bzü. Akto pe ke papu khini agela na. Alhou no paptsai. Pane doj gala ya, onu shau be kilo pu. Asa hulila ambe aghi ke, ambe gha pesü. E khibza kipti kimla goshe. Ena Abraham ne pe Jehovah Jireh, Jehovah na kümgha tse. Abraham ye pamlo Alhou tsike, Alhou no apula kis keu pa gha pe mla vile ke pa ye, khivenge kutobe. Alhou no Abraham küpülü kutho pamlo ithive püzü. No pu shau be kelo, pa ambe gha pesü, akipti kümla goshe pa no pu zukhulo. Pu Alhou no Abraham gha pesü kümgha keu papu ipi kutse. Puloni khi, ene nimlo gha pesü Alhou tsana paye, Alhou no nimlo amlo khenene. Ningu ye kutolo akela na, ashajive akela na, inikhulo akela na, ningu ye puloni khi, niboni le shighi ningu Alhou mla masa. Jona tsakivea ke 9 ajo 4 la Ampeu süna ishi pi. Ni aküvüthi na ipuno pupa keu kümla shi masa kea. Kongu aküzü jen le kumo mla mla nani shi. Jona tsakivea ke 9 ajo 4 la. Ni aküvüthi na ikümla pupa keu kümla ne shi masa. Kongu aküzü jeni aküzü le mla mla. Isine pop keu khiye. Ab Jehovah na, kungu mkhadune zlana, upza ayeghlem ko khallo, ipi, papu ke, pana lipi mono ighena, hepa ayeghlem la keu. Alo ko tu pa ya zap kele ipu, ipu keu, ipu keu ishtip kecho. Pa jaje shima kecho. Ikeu pana pkeu no, nye, aküvüthi na mla masa. Kongu aküzü jene, ipa keu ye, atsa toku, aküvüthi na mla masa pa keu ye, ashaja lo kela na, ina kutolo akela na, ina alotsa akela na, Alhou pulo shi masa. Ipa ni. Ike. Aza kinu, aküzü jene, tle mla mla, ipa keu ye. Nono suve ye, nono alba dave ke tu ye. Tokum shulu ma ke. Nono atsa pimla ki tokum shulu ma ke. Ishi pa nge so. Atküzü mena chelimi, aküvüthü namla nani. Tighenguno no, ningu kije isina, Alhou no kümla kila iloghipüzü, Alhou tsa inangena. Ningu ye kha akela na, aküvüla na, Alhou kümla shima sani, tsüma sani, jema sani, inikuma sani. Isha khene 15 ajo 17 le, thive kemi Alhou je pimlai. Ajo 18 la, kemi nung khümqo no Alhou je pimlani. Thive kemi no Alhou je pil jemai. Thive kemi no akümla qo tsulu jemai. Kemi kha kemi no Alhou je pinani, akümla qo tsulu nani, Alhou kishele phenani. Alhou kümla ghenguno no, isije ghenguno no, nono tsükeu ye. Alona, kumo me kamo ye. Kimne isije no vilo khuchupu va kamo, no ye. Akümgha ketho no, ahasau kumocho. Ishi, atsa kiviu jela no, apishi kimto mpegve. Akha kümtsa kirin ke, aküsüm na ghe, theology college na ghe ke toi. Ayekha, akütü Nagaland na, ule tila ke. Nagaland na theology college lhota choshwani. Imuksho Nagaland na aküpuna iji hekya. Abo sagin jamuna no gabi. Awala jugela. Alhou kümla ghenguno no, tsü akeu no omhekha moe. Timna isije tsükhüpeso ovilo khuchupu veke, nono isije na tsüva ke no mgha, kemeti, khupesi po keu no panna kübani athono. Nongu pulomo mta. Ikemu ni roshil na vethal keu ye, Alhou kümla la tsüma sa, ikemu tipaqo la ta bidi. Tsüma sa kepu bidi, ive thakul za benge. No ye ine pio kela aktsük ngumom ta. Kemu ive thakul ye, atüghü uno. Bible, Alhou tsa. Alhou tsa kümla polo ningu, chosüma saptsa. Konga Alhou tsa na ni khübu thuke. Matha tsa kivia ke, mkupda zo shiribunglo, atsa ye hauveng me itsa ye haume pa mpesnem ke. Ita Jona esla jukela, Jona tsa kiviulo. Ina ho abotono atsa, atsa ho Alhou gholo, ena tina ashi shibzi ghebanshi. Ike Alhou tsa, Alhou tsa kümla la thosike te mghashe. Tighono ni kukuho ghi, Sim Bible editing shingela, ningu Sim Bible khakhipu revise shepu toi ningu ti editorial correction shike. Ampekla ningu kila no khakhipu. Ike tipo ghenguno no, ningu ye khapan tono. Bible ju dagi ko, ani sikpenga lo jikesi, a kulo zina kuchukuku na ka, achipe tamo. Azalla, ikhanya la mena, akhe bung bung sono. Panongi peki lo ke tsono. Kongu Bible na botha chika kone ni kuho ye. Bible kümla la, pakhapa tsana shi. Kadone kinna chika zina tsaka phenyo shi, ina kila secretary sha kena ke. Ikemu khakhoye shikepu, mkhu kini tolo hukela ningu, tsapili kije hobeti. Ikemu, oküzü thono kwa, tsüküzü thono kwa, Bible kümla lake. Ipu tishena, Bible Society ne ye, Bible tsüghüphengela, azuno pisa, tsümokela tsüghüphechemu. Ikime khakiwa. Ike tipau ghi simqo no tsümla keni kono laktache. Simqo zükhushi besa lo tsüpu chena. Bible tsüghüphetsüpu, athuno jena, nilo peke. Kedi tipau do, ni kedi, putsini pa kedi, kedi khathava kini, ni kom kone. Mla ma sa ke ona ti, mla se ke, chijo ve ke pi amo, tu shotun sa pe amo. Ike Bible kümla la ke ka chosü ma sa ke, tishe. Ene taghi Bible kaha kemi ghenguno no, taghi pisa zuno tsüvele pipe, ni sakpi to shena pisa to mo ni khushi pe patsa. Bible kaha kemi pele thulpe nge ghono. Ye Bible kümla timi te Bible na bo thuku, Bible na shikha kena, ye tse tsüma sartsa. Akini uno, akini uno, akok shingolo, okala kini mo sima sartsa. Akok ye, aza chigini ngibdu hilena ilho, ikhne kimi khidlobi, hilena alo sa sum chol chegu agecho. Akini ila kemi ngudolo hiye, hile hina, Alhou putsa chenge cho, kiche kudo chepmo, zemtono lega pmo, Isi kime kime jo akho kha khapa ilo gana hin. Ani pija Alhou vile ni khpo ani. Nya kai su ke khile cross aghi ngela, tipalo ilo. Pentecost qo lo cross khunjamo. Kim te qo khana gene cross agha ba lilo pu akhin pu vejin. Ike, ako ki tipo Christo ki, Alhou no chine ki tipo kümtsü no in kuche ki wa ki. Te ona ako ki shikela. Khenam khenamo kupu tsümasa. Kughengu, ye kita atogho akemu kutoku, ajo kinla. Ikehu niye Ilhou kighenguno, tinhemgha hipaqo ameshoi nhemgha mlani ke ameshoi ghikai alazai eno asüpha ghenguno, asütinguno alau amekusho eno aghupu tu alabe kütüta eno tünatunu shikepu tu phuphu shikeu kümtsü ina tolu kekhemi kütsa sa ikhipe tsüvea. David na bana she. Khiza ze bande. Ilhou ki shinge ongono na pana ze bana she David na cho. Ike ako ki yela kile kile shagamla. Ako ki timna Alhou sasü küptsa chekeu ake cho. Alhou vilo mcho chekeu ake te ono. Ako ki shingeu lo. Okala kinimo. Chosü tsüma saptsa kene. Aküthü Mesia puntsala. Mesia punnane pe ampe khadone chepele na Isaiah tongku vechono kütüghe. Ningu ghola mlakhi punoe ena pana aipeto shinani. Ipi Isaiah toku tsügholo. Ampe khadone chepele na pik tsügütse. Tishena Mesia pa ghile ghike. Ike ninguno isiye sitsala no punu ipu lipi khemku pungu tipono. Aye khala Kristo mqo lipi khemku pungu lono ampe süpunu ikhilu achin. Ikemu Russian Orthodox qo ye panongu ye panongu lu khilena sisi ti lu khilena ikhilu chin. Tingno la ye lipi khilena isüpunu tsala ikhilu chin. Isiye Mesia ke, ni khakulu ke, aghungu tipana ashishipu ighi, ena pa ye aghungu shipu ni gholo nganicho. Ikehu Mesia puntsala, o puntsala la bashibanshi libetsü timtsaye, no o khakulu puntsala la no kutsini bani. Nono kutulu ke khem, puloni khi, nibon leshi, Ampeu Alhou Mesia puntsala la. Tsüpa nono mghashena, no kibo mghana, on bon no mghana. Tighenguno Mesia puntsala la, nibon leshi Alhou tsülo. Matha tsakve ake kini ajo lakhi na jo kela. Kipelau aipu ghili kithim kono pusisi ghena shi. Bethlehem la. Upano pusi ighi kela, amishikila tli, anu punsa süngu aghi ke. Panono shuna, akhoktsüngü mkhu, akhoktsüngü teli pesü. Anu tipau, mlai vena panongu ye, David msakeu, ta panongu kipelak dau, tlana itsüsü uve. Agho akhi ono shi, shuna, akhoktsüngü mkhu, akhoktsüngü teli. Poko ye ti, ningu egla tono Middle East le ti, ti poko ye kinim thimek kucho. Hechekile kela, ameksho teli khotsüngul ke de pana kinim kena pe, tishi ithi chenge cho. Ike, akiviu ghola akiviu, aipu ghili kire thimna pana kthine agho tsana wona shi. Khulu ithengya, ningu Christmas lo asi chema, mnga gana ni athono kapi. Momu Christmas sikela timna nchipe ki hono nimlo thima gana ni thono kapi. Tighenguno no Ampeu sikime chengimqo, nikuhomqo. Aküthü ye Mesia puntsala la. Mesia pun ghenguno. Lehe tsükeu de achipe. Ki Mesia yeghulo atsüpunu angena. Kushe, pa ye aghungu shipe ni gholo ngwana shi. Ningu ghutla ki punu ke tavana shi. Kimpa ye aghungu na shi, shipe ipe ta shipüsü, khale tono pa ye aghungu ke kunga lo kuvene shi. Pini gholo ajutuma pu ngwana shi. Ke pana ni gholo ngwa keu ningu de pa puntsala kümsülana shi. Ikehu Christmas hipau lo tsükeu ye te achipike pine tishi kümsa cheni. Te hile he Matha tsükeu ake 13 ajo chi khakhila, amekshou nhemgha qo kugha pesü, Ampeu Alhou Messiah mla keu tilehi ipi püani. Abidiu ye tsavi pe kümla la tsümasa. Ikithe, Mathayo tsükhi va kemu kutache, ajo 17:20. Tile Ampeu Jisü no pi, aka kümtsü itsüvai. Ulau, eno akhopemi kughololo. Apujo kuan joku, aghumthe joku no baptize panongu tsülo. Ino kütsü keu po papel kemi shipelo. Ino lokuthu no ngoni, no gholo ngoni, eno ayeghi shekha tule no gholo ngoni. Khristomi küxü la mission hipau ye ashekha kaha keu. Khristomi küxü la tsavi pe hipau ye pu keu kaha ashekha kaha keu. Alhou nena ho abotlo na ghi ke tihu, Alhou no khani, kha chena keu. Ike Alhou kümla ghenguno nono theological college ye kopela, kopela, kuku nono tsana mthe. Kumo kumo e Alhou kümla ke. Timi no süchou no, chou kümla ghenguno ovile puno no tsa ghi te no mgha sheke. Ikemu ni rochil ghengu ye bidi. Anheghi pe angipi. Atughuno Bible alotsa, palo ithughu. Akini no Khristo chine kishi keu lo. Talo kuthu tina akhi ishi alosü kuptsa ani shi. Pashelo Messiah punu ghüzü kupu keu. Pashelo pu keu mission. Ya satu kümlami ke panaghi mission pano shi India ahu kipela o. RSS khono mission khatini lhobdi pu panyu. Ningu no ithulu muthanwa. Ike nono kuku ghola lono Alhou tsamo Alhou kümla gho nono tsa keu no amekha mo. Ikemu anheghi ighengu ben uve thakulu. Hi bidi sikümsü lancho. Mathayo tsükhi ake 10 ajo 8 la kümsana ithulu ke kümsana tsülo. Kümsana ithulu ke kümsana tsülo. No ame puopüzü khakesha. Kümsana Alhou no nse. Ighina Platinum College khakhe tilehi iloya. Ike pano Platinum College khakeu lo yepthi tsükela ighono ini ighakhe keu ye. Ni khankeu Platinum College atsho shokele ghi ni ilo. Ketlana kete kümza ayeghi hole kha chake ya hiye shithuva bu shane shani ipi ake ighina college khakhe ilo. Ikeni ighono mla khive keu ye. Atoghi Volkswagen to hole pu lehi aki shipani ti college class huthuva itimi akhane bidani bani. Upano kono alephe. Aloskhi. Ikile ni ighono ilo vikeu ye. Aki phat poko pi. Hule Millennium College, Platinum College, ghenguno aki pha. Kümza hole khatishi aki shi oshin. Ikela JCB pirkemi nisim kinim. Timi kini nana JCB kini pesü akhe kupu ju ayeghi hotsü. Ne. Pano JCB pesü akhe kupu ju Platinum College ono aki phachi hole khese. Diesel ghi panna khese. Lehe driver noko panna loji kethono WSP kena pelena akuno khope moe. Amzümo khüsümoe. Punje pitsü kilo hoshpe. Ye timi mla thuvana pi, nikhom qo. Timi lakhi na Bible satla akhe kini tsikebi ke, inokushine pi ti. Timi lakhi na anile shi Bible satla tsike ti. Chikusa je tsala na po people ki boi. Kila ina khatina a, pana akhe kini tsike ne pitsü muke tina. Ijo anga keno oi. Gokshol ke kwa lo sha je ke. Le khepo khepo yepsa muke. Hila khale. No kish kena ke bla. A to no no iti. Ni ni kusho ni mthana. Ha, ivile pi. No, no. Akismo ke to shuwa ke ni. Mla la mo ke pile ke la. A no na kha kin ke pi mona te. A ik mi te ik. A kha kin zibi bo pitsümo pila. A khipti bunga ka ani ti ko shu chuza. A kha kin pitsümo kyo no. Kima timi JCB timi atsala kheche khala ne bani a yo do khala. Nong küpülüm qo. Akhi küpüzü pana JCB na Platinum College akipha hopüzü am diesel hi panna khüsüpu driver no qo le handim na qo panna loji pu nje pitsü kilo. E agho kivu ma agho kivu ne pi. The mesa puntsala. Ikhilu me ikhilu ne pi. Te khenne khenne hulena. Agir the pene shanki. Mza mali ko ne shani. He timi akümla kipna chosü vana shi, pana khula. JCB na akhe kupuju, ayeghi hotsükeu ye, te akhe khize khe kelu pshakeu, pana ye kümsüme pu tishive ti. Pulo ni khi tsülo, la, nbo nile shi Alhou tsülo, bagi paqo cho. Akümsü nbo nile shi. Amlo khi tsülo, Alhou tsülo, bagi paqo na shi. Ni gana, tipau chulu, bi gana. Nikomqo, Israel ipegulu 36, ajo 5 lo, Israel ipegulu 36, ajo 5 lo. Eno Mose vilo, panono Moses ipi pangi mne sümkeni Mose ipani. Eno Mose vilo pi, Ampeu no ningu aza tsükeu kümla lo, avehupu shiakeu nguno alau timiqo no peghi ani. Timi no ti Mose vilo pi ani shi. Alhou chine kishinikeu ghenguno no, tsülo pikela, avehupu shiakeu no alau seghi ahuvai, ipikela ye ajo 6 lo. Ikeu Mose no aza tsüveno, aghazü kümtsü lo asheshu, kiptimi totimi mu, akimtha ke ghenguno, kükhasü akeu lo, keu mu ala ye seghi kevilo. Ikehu, timiqo pelo peghi pemoni ke lakükha shive. Ajo 7 laghi fen, kughengu tinhemgha panongu no akeqo ye, akümla kümtsü shikhi lukepu a, eno alaghi ake, choi. Pulo ni khi, nbo nile shi Alhou mla ke, Alhou chine kishinike ghono, tsülo pikela Israel mqo no, sighi keu no, ala shiuve ke cho. Mose vilo pikela, sighi kevelo, sighi kevelo. Hela akava. Sighi kevelo pu lakha pene shi. Kimi sheni ngo. Ani khishighi züno tsüvelo. Puta, ani khishighi züno tsüma bata te, amha mku züno tsülo. Ta saghi khishighi züno tsüvelo. Tishighi lo, o te, isi punzala ta na shila. Ikimili Bible lo chukule timi chotora lhomna yuka. Alaghi sighi ahuva pive ke, kema sighi kive. Ito akeno kumo. Shikhil ku, ti kumo bu achilighi peghanan, ipilo ngo vana shicho. Tighenguno no, nikomqo. Ninguno pulo ni khi. Pulo ni khi Alhou tsana pai, nbo nile shi. Pethal nani, mghalu nani. Ina kaku phike, ike Krista Rodriguez ipikeu ti American totimi, actress, ena liye aile kiphemi, ena designer. Krista Rodriguez ye, ighono ajek pi USA lo. Actress, aile kiphemi, ena designer. Akini aka kümzap, ikimili ye cancer küskave. Ikina tsakhi iphijgo sho. Ikina lina thingez la Krista Rodriguez na kaku epekhe. Lakhi la ishibi. Kar ighono ame kusho. Ina tighi pighi. Ebani. Kar ighono ame kusho ne tilena ikhoikhe cheke. Ikim ne ite wheelchair lo ne ikhoikha vai. Cancer sü thilu wana shi. Ye kar na crore me shaghi na mo ula mo wana shi, wheelchair lo na to hagi lo lo wana shi. Li ighono chukhumgha khicheke, akini aka ajua je, ajua lo ki pitish ti kuno la. Kunguno ye cheke kumno cheke. Yema cancer na, siveki thu. Lina, ame kucho kar ake kimni te wheelchair lo na, khoikhane. Akini uno. Ikile ye, design shikeu phamni, ena apko konokto moe. Lina pen. Ikimi deni ye, hospital lono panna phaglo ke pana ikis bes ngwani. Ya amla kema pana pe. Aküthu ye, bank la yupi sakto mane. Ikimi tipaqo no kumo ivi hupu shilama. Kithimna khale thona bank la pisa ki pe tha chino. Aküsükulu ghino tsüveke, patsala tau ani athono. Ikela Kristo rotor kisüna pene shi. Bank le pisa kutomo ani kemu timiqo kumo iwe pu shila mwe. Abidiu ikiye akalakhi toike, line pani. Ikiye akalakhi toike, ikimi toini hospital la pusi keu lupala za ahu vai. Aküsükimi ghi keve khenza keu di hela ghi, pukelu keu di ishi botha keu lupala de za vai. Ikiye akau, kugami kitoe, kimni to hospital la pusi keu lupala tli hingo vai. Apungu, niye five star hotel, te aipu pungu hotel tipau lono aipu pungu hotel tishi ye kibe. Star kini küthü bidi te li khem mo bidi five star hotel akheu. Kijila kila, kijila ki zinge khatune chighi no kungu. Eke five star hotel lono ta five star hotel tishi. U tishi ke cho. Kinimi kütsasa ye wa, aje kinimi ye wa. Ikile line pani. Ikemu, niye star pungu hotel lono star pungu hotel lo ujeke, ni te laboratory lono ta laboratory lo. Ule aji test hile shishikeu le. Line pani shi. Niye five star hotel lono five star hotel lo ujeke mi te ye laboratory lakhi na aji ju, hule no kola ju shiku, ni te laboratory lono laboratory lo tli ho wa ho vai. Akütsüghou lo line ishi be. Isa la thaphu keu achiku ajeli tsüni ache. Akotono ti, kinimiqo, o ti he, Muslimqo ye bana ye, shunana, akütsü la süp nani, hekhip nani. Ike, Kristo rotor kisüna keu na, ikütsü la isa la thaphu keu shuna ajeli tsüni ai. Kimi toi ikütsü la asa kavai. Khemo sign, or le hina radiation shingla to asa kavai na shi. Cancer kewa. Ajeli tsüni I make sure, jiwal achiku, I make sure, ajeli tsüni leaks la sip chekimi to asa kavai. Akütsüniu ye, niye jet fighter, private jet fighter lena, ini kili unchikela, iuche, line pani. Ikimi te niye, timi kini na imthu pesü masa vai. Hiye gak che tsam kuma yene. Ampe kini kya pe kine. Hipau philu kela la, kümtsa imlo thok thok shivena. Ye, ta ne pekju yo, ne kinimi yo. Ikemu Kristo rotor kisüna, aje kpishi khapu, a kini aga pu, kungunu ye jeki kumlu spe to ye, wheelchair lono. Alpa, pusu keu alpa la spe to ye, timi kini na, muthupa mgala ala chemla ve keu le ye. Ita ku pani, hipa ghi ye, thumba tsü, inke kumana. Tighenguno no, ni hipa philukele ghono, amle mepu elai, ayeghi hipau lo. Kristo rotor kisü toi, külbe aje püzü, ashekhau, hi toi keu, lele vegim to manye pine chishi, kümsülai. Apostle ma kemu kwa jo she pungula, ithulu kemi tsükemi no mghai. Hipa philukela, ithulu kemi tsükemi no mgha pike, ye nigha aghena tsükemi shimla. Timi na shulu sakela nina kupu tsüke, panaghi mgha pu, nighi kughu süva thono, Alhou zona pena shi. Tighenguno ni kuhom qo. Alhou tsükeu lo, noye mgha kecho. Uno, Alhou tsükeu lo, Alhou mlo bulu angecho. Alhou no mlo hu khala kukhu angecho. Tighenguno no, nono keu shulu kela. Mesa punya keu kupeghono ningwa. Shighi tsüni la, asasa la iloghanani. Ena envelope ningu kümtsü lo ilova. Akighini shipüzü. Alhou pelo no aza otsüpe pu, nokju akeni peno, eno nono keu tsülu ingena. Mesa pun tsala ghauna. Puloni khe itsülo. Tishana ba tipana, inbun le pethol nange. Ninguno mije akeu lono kughusüpu ighinange. Koni kuhomi ye, Alhou kime kime, Alhou no pütsa chaki khoke. Luka tsa kiviu, ake 6. Luke 6, ajo 38 la ishi pisini shani. Luke 6, ajo 38 la. Tsülo, eno otsünani. Akimighi bohu chili, inadasü, kunosü, eno ileqole nongu lo sütsünani. Kughengu nongu no akimighi pu pethakeu pesü nongu lo mighi chile pu nani. Ye Alhou tsa, aghi kena Ampeu süne pengena. Tsüle penne shi, kunosü inadasü. Ye, akhene bi wei, Alhou tsa la Ampeu süne penge. Akimighi bohu chili. Akimighi bohu mtsana no jole viki pamo chili. Inadasü. Thomas le penne shi. Alo koi de gana nge penne shi. Inadasü kunosü. Ije bu kunosü ki thelem ko de kunosü ki ta mo ju. Ishkele shi bu kunosü bu da khoi. Ikhibi shi kunosü le penne zo. Ye alo gono bu ne pa lo zo wei. Eno ileqole nongu lo sütsünani. So. Inadasü kunosü bu tsüle be. Ipa ileqole nongu lo ighina nge pi Ampeu sa Ampeu ne penne. Tono sina ni kuhomi khije Alhou no kile lo gangena. Khetone kinna mkubdila Mesia Ampeu Jisü pun tsala. Ikhulna akeu lo Ampeu Jisü pun ghüzüpu ikhulna akeu lo. Ampeu Alhou nono kiu shilukena kunosü ghitsü lo. Akighini no kunosü lo, akhamsü lo, akini agatsü lo, tishena. Ningu no chighi tsini lo kuho keu gholo kila, asa khije thukela ningu kapesa qolo pithenani. Khashiye, khatene kinna mkubdiye, ni ghenguno mgha keu mpe. Ningu kümtsü ghenguno mgha keu mpe. Tsülu keu mpe shilo. Mesia pun tsala, ikhilu ngelo, ningu ye khashi pavi shilu penthono, Alhou no kunosü ningu tsü penthono, kong Alhou tsana pa keu ye, ithulu keme tsükemi no mgha pe. Nongu no tsükeu pesü, küpülümi qo pele na, Jisü pun tsala lo chulu sholu pe. Ikemu, nono tsükeu no mgha vana shi, kunglo gau no titha vana shi. Tono ni kuhomi qo, nono tsükeu Ampeu pele na, akhok tsüngi shibzü, amla khibzü. Nono ploni khe, tsükeu no, ni bonle shi pe thalbzü, Jisü pun tsala. Pakta keu no ikhulu kepu shinke. Kiu aghi kena pesü Alhou lopi, atse pa ka pesü Ampeu Alhou shibe shani. Ningu otlaki thomo. Ningu pishkhavini. Ampeu Alhou no opela khani pekeu. Ikehu, nono kha kelana, kughola nono, Ampeu Alhou, Mesia pun tsala la, tsini shankena. Alhou pele no opsa peni. Siveki thuno ina totim phala, lhotim phala, itim phala, akhala, je zane pe am te munu venen. Kimi ha ado kivi ke so. Ampeu Alhou no ado kivi tsane te ono. Alhou pele na. Okümatsü, okhpüsü, okibo, ene ningu kümtsü kümatsü püzü. Tsülukeu tipau no mgha keu shilupeni. Ningu kümtsü Ampeu vilo inikhuni Alhou tsa chilukeu lo mgha keu shilupeni. Eno, khatine kinna mkubdi Christmas ye pakta keu no shilupeni. Chighi tsini lo asa tsügholo kuhonke Alhou no kümtsü pütsa peni. Ningu aqo shi. Akighini shipu Reverend Tovish kimthi nono amen shi tsülo amen akighini shi nei. Hallelujah, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Oni kime chekeu ni praise Kristo akiviu akishena kihus kümsa kümsü peso tsani. No ye kime keu lho, no ye kupu keu lho ke. Azküva jakpines tuya keu lho ni mpeu jesa akiviu. Nina akisho tsümono ngomla, kiho tsümono ngomla ke. Nono ni pela shipeni shi akeu ye, ni boni le omla peni shi ani. Eno amlo khekhe ye otsüpeni shi ani. Ampeu, ni kuhomi kümgha tsülo, ni kuhomi pütsa tsülo, eno ni kuhomi pelo no, khatone kinna mkubdi lo, o puno ghüzüpu ikhini akeu lo, mgha keu shipeni. Hallelujah, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Oi, Ampeu Jisü akiviu, hallelujah, praise the Lord. Oqeu vecheu no. Sina kuhovai, eno chighi tsini lo. Olomi ghi keu tsa. Asa kümtsü lo kuhone shiani. Atsa kuthoküzü. Ampeu. Ampeu ningu lo jütsüke, Ampeu Alhou she, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Tsala kibe tsüküxü lo. Chighi zin lo kuho kela. Nino kha keu. Küpülümiqo pala no ni kuni sükikhe. Niu thopu akeu, niu tutukishe, nino mlai tha akeu. Pala thipelo, ni koham na, oje pitsini ke. O kükümgha ke thono. Olo ni kikeu ke thono. Ni kakumto lono. Niu pikti shikithe lono. Ampeu keu kelo, nino tolvebzü. Ampeu shiye, ni bechu lhotula ke moe. Ampeu akivejisü. Ampeu Alhou sani kukuham qapelono. Osa chilve ke tei. Tsala kibe tsüküxü lo. Ampeu nono kiu tei ni khülümla ingeno kihijughi. David nano oshine ki shinike. Ampeu akivejisü. Akini aka kümlogho jeli. Osa na. Ye Ampeu thime kui ni pigha aghi keno himaqo kümtsü ouke. Ikemu Ampeu Jisü pelo ni itaghi ni kümgha sepeni keu hini no süsüni pi, akümlogho kivi pesü osülke toi. Isena khani kuhomi, otsa chilve kemi kümtsü pelono. Ampeu akiviu Jisü, akukuhou no poghi ghenguno kughumo, akukuhou no aza shike ghenguno kumo, ikemu, ojuküvü pe phenike ghenguno, ojuküvü kümla ghenguno, Ampeu akiviu Jisü. Pütüta shelo, pütüta khü khemlono, pütüta ra bech lhocha keu khemlono, keu omlal pe kepu keno, keu otsüshel kepu keno, Ampeu nono akibo kümtsü pütsasü penike okhanjani. Ampeu akiviu Jisü, otsa chilve püzü no, azkütütü ave kevilo. Otsa chilve püzü ni pelono, pumamoi ave pe kevilo kemu. Isinaghi, osana ni vilo pikeu ye. Ampeu Jisü. Ina dasü, kunosü, yeli kolesü, tsülo ishi pei. Nino tsükeu khemlono itaghi mighi pesü ni sine ishi pike, Ampeu akiviu Jisü. Nino qo pelono ghi, otsa tipaqo nilo lo, khapono. Ampeu akiviu Jisü okime khei. Akümlogho kivi pesü, omlalu, osülkemi shilpeniu, Ampeu shikimthe. Oqeu no, atsa kuthakupu pesü, ni kukuhami lo jive keu lo, oqeu shokümgha tsü. Oqeliu vechono aho khatathai keu lo pethave keu lo Ampeu no oqeliu sakpelo kümgha sipikeu shikimthani. Ni kümgha kümtsü shakapüzü khabuni ke Alhou qo kimthani kümtsü ke khapo sipini Jisü akiviu jalono abu lo inkhuani. Amen. Ashe.